Bienvenue à tous. Encore une fois, c'est vraiment un privilège pour nous être là cet après-midi. Et aussi un bienvenue spécial pour tous ceux qui peuvent suivre nous en ligne. Nou konnen ki Zezi i konn tou nou bezwen. E osi en byenveni pour Eddie ek Vicky ki pe vizit nou. Nou vreman kontan pour ganny zot dan pour sa kourt letan. Mon krwar kan nou get sa pti klip, sa i ankouraz nou pour al profite seki Lesenyer i annan pour nou konm plan pour lavi de sakenn de nou. Mon krwar dan sa letan ki Lesenyer i pe batir son legliz e levanzil ki nou asiz anba la, be i ti pou vreman profitab pour sakenn de nou dan sa letan ki nou pe viv. Mon lankourazman pour nou set apremidi, i se ki nou konpran klerman dan sa letan ki nou pe viv, konman Zezi i anvi ki nou demere ferm lo sa reel fondman, le fondman des apôtres. Amen. E si nou pa demere ferm lo la, i pou annan bokou keksoz ki pou vini, pou vin distrakte nou lavi. Nou, nou bezwen, sak zour, nou pe rasir nou menm kote ki nou pe tenir nou. Me mon anvi ankouraz ou ki nou bezwen tenir nou lo sa reel fondman. Amen. Annou tourn nou Labib dan 1 Korentyen, sapit 3, e nou lir apartir le verse 8. Pol dir, sa enn ki plante ek sa enn ki aroze, zot egal. Sakenn pou ganny son saler dapre son travay. Annefe, nou, nou bann kolaborater Bondye. Zot, zot son plantasyon. Zot osi son bann konstriksyon. Se ekstraordiner kan mon lir sa pti pasaz kot lapot Pol i pe ankouraz legliz Korent. Me avan ki lapot Pol i ankouraz zot sela, i anmenn zot pour konpran keksoz. Si nou get dan 1 Korentyen, touzour Korentyen, dan 1, verse 26. I dir, mon bann frer ek ser, mazinen ki mannyer Bondye in apel zot. E sa verse, si nou lir li dan versyon angle, i donn nou leksplikasyon kler ki avan ki nou'n vin kot Bondye, ou avan ki nou'n resevwar larevelasyon de levanzil, i dir nou pa bokou nou ki ti saz. Savedir, pa bokou nou ki ti pe annan en kondwit selon Lespri Bondye. Nou ti pe al dan tou direksyon nou lavi. I dir, napa bokou ki ti saz, ni bokou ki ti annan pouvwar, ni bokou ki sorti dan fanmir nob. Nou pa ti koumsa. Me ki'n rann nou koumsa, se Levanzil. Se sa Levanzil revele par le ministère de Lespri avek son serviter, lezapot. E nou vwar lapot Pol pe ankouraz lepep Korent pour anmenn zot konsyan ki avan ki Lesenyer in revel son leker ver zot, dan ki kondisyon ki zot ti pe viv ladan. E i menm parey pour nou. Dan ki kondisyon nou ti ete avan ki Levanzil ti revele a nou. Ou konnen, mes frères et sœurs, kan nou realiz sela, nou pou konpran ki lennmi, depi o komansman, i ti konnen ki en zour pou annan en letablisman dan lavi de legliz, dan lavi pep Bondye. Se pour sa rezon, depi o komansman, in fer tou pour li detourn sa li. Mais gloire soit rendue au Seigneur. Parski Leternel i touzour sur le trône. E dan son leker, i ti touzour annan en plan. En plan indefini pour son legliz. E malgre nou trouve ki lepep Korent, a en moman donnen, zot ti'n les zot lavi ale, me regar de Leternel ti touzour lo zot. Parski i konnen kote zot ti ete avan ki Levanzil ti revele a zot. E Leternel konnen kote nou, nou ti ete avan ki Levanzil ti revele a nou. Nou tou nou ti lwen. Nou tou nou ti en bor. Me pour ki rezon Lesenyer i swazir nou? I swazir nou parski i anvi fer en travay profon dan nou leker. I dir, nou pa zis kontan Zezi, me kan nou lir listwar di Senyer Zezi, avan ki in vin donn son lavi lo lakrwa pour sov nou. Mes frères et sœurs, sak zour, sa i anmenn mwan realize ki in kout Zezi pour sov nou. Ou trouve nou tou ki la la. Nou tou. Petet ou pa'n fer sa leksperyans. Me nou tou ki la, depi nou, avan ki nou manman i ti konsevwar nou, Lesenyer ti konn nou li. Me ou kapab ganny sa lendikasyon an grandisan. Petet dimoun in kapab dir ou. Anne-Marie, petet en dimoun in kapab dir avek ou manman, be Madanm Marie, sa enn ou fiy konmsi en pe diferan sa dan bann lezot fiy ki ou annan. Ou'n deza tande sa ou? Dir mwan en kou. Be nou ti deza diferan. Nou ti deza diferan. Ou konnen akoz nou ti diferan? I pa akoz sa manman ek sa papa dan lekel ki nou'n vini a. Nou diferan akoz Bondye ti deza fini planifye nou diferans. Ou pe konpran? Nou ti touzour diferan, nou. Mwan, petet ou pa konn mon listwar, me an pasan mon kapab dir ou, 5 mwan, mon ti deza pe mars debout. E tou dimoun ti trouv sa drol. Zot trouv drol, e kan mon ti annan 1 an, sa bann letan, bann pon ki dimoun ti fer, ti bezwen koup bann pye dibwa koumsa, e met li lo sa lale koumsa, pour ou traverse. E kan mon ti annan 1 an, mon ti kapab pase lo sa bann traze koumsa. E tou dimoun ti per. E tou dimoun dir, be sa piti, en piti drol. E nou tou ki la nou drol. Napa enn ki parey la. Nou tou nou drol. Ou konnen akoz nou drol? Akoz Lesenyer, kan in fer sa moul pour met nou ladan, nou moul menm ti drol. Me glwar swa randi o Senyer. Se pour sa ki kan ou ganny lokazyon pour glorifye li la, pa glorifye li akoz in pardonn ou de ou pese. Pa glorifye li par rapor sekirite. Me glorifye li parski byen lontan in swazir ou pour sa. Se pour sa ki ou bezwen rekonesan. I dir, pa nou tou, pa nou tou ki ti annan en bon lentelizans. Pa nou tou. Me tou sa ki nou ete la, Lesenyer ti'n prevni davans pour ki en zour nou vin sa ki'n predestinen pour nou vini. E i pa ankor fini ek nou. I annan en traze devan nou. Ou pe asiz la, ou pa konnen ki sa traze ki'n predestinen pour ou. E se pour sa rezon ki ou bezwen konnen, mes frères et sœurs, ki nou bezwen reste dan nou leker lo sa reel fondman. Amen ou pa? I dir, me mon bann frer ek ser, mazinen, mazinen ki mannyer Bondye in apel zot, mazinen. Bondye ki'n apel nou. Mwan, mon manman ti apel Augusta Marie Elizabeth. Me mon kontan sa manman. Se atraver li mon'n vini, me malgre sa, Bondye in servi sa manman. Sa ti touzour mon refleksyon. Akoz ki Bondye in servi sa manman pour ki mon vin atraver de li, pour ki ozordi mon kapab konn li? Me in konn Zezi, in al avek Lesenyer. Me, mes frères et sœurs, mon anvi ankouraz ou apremidi, reste ferm, demere ferm lo sa fondman ki Zezi in met ou lo la. Ou konnen Zezi, dan son leker, i ti anvi nou profit tou sa ki annan dan leker Bondye. E i reste touzour ek sa li. Se pour sa ki i fer sir ki nou ganny Lesentespri, Lespri de verite. E Lespri de verite pou anmenn nou pour kapab discern le bien et le mal. Pour nou kapab konpran ki de li, ki de Dye, ki de nou, e ki de sa monn la. Sa ki sa Lespri de verite i vin fer an nou. Alor, i dir kan Lespri pou vini, Lespri pou revel nou tout verite. Me souvandfwa, nou pa kapab arive pour nou discern ki vre, ki fo, e ki pa vre. Nou pran tou, nou al avek. Me nou pa kapab al ek tou dan sa letan. Parski Pol dir avek Timote, i dir, rapel ou byen, rapel ou byen, ki pou annan bann lespri tronper. Pou annan ta zafer ki pou pase. Ou konnen akoz? Akoz Lesenyer i anvi ki son legliz i vin en legliz gloriye. En legliz ki pou reprezant li. En legliz ki pou reflekte le non de Zezi. Pa legliz ki pou reflekte non en denominasyon, me legliz ki pou reflekte le non de Zezi. Nou pou trouve la konman lapot Pol i dekrir sa. Annou get nou Labib dan Galat, sapit 1. E apartir le verse 13. Zot in sirman antann koz lo mwan. Lo sa ki mon ti fer kan mon ti pratik larelizyon Zwif. Mon ti persekit avek vyolans legliz Bondye e mon ti esey detri li. Mon ti progrese vit. Mon ti progrese pli vit dan larelizyon Zwif ki bokou dan mon laz. Mon ti annan bokou plis devouman pour bann tradisyon mon bann zanset ki lezot Zwif. Me, malgre i ti koumsa, Bondye ti annan en plan pour li. Me Bondye, dan son bonte, ti swazir mwan avan menm mon nesans. I ti apel mwan pour servi li. I ti en persekiter. I ti annan en devouman ladan pour fer sa ki mal. Me apre ki Lesenyer in ouver son lizye, apre ki Lesenyer in vin konfront li, in anmenn li konpran ki depi avan menm ou nesans, mon ti annan en plan pour ou. E souvandfwa nou pa realize nou, mes frères et sœurs, kan sirkonstans lavi i tonm lo nou, nou pa realize ki pour dir avan nou nesans, Bondye ti'n swazir nou. Se pa sa sirkonstans lavi ki lenportans ladan. Me se ki Bondye i anvi fer ek nou ki konte. Wi ou non? E i dir, se ki mon transporte ozordi la, dan mon leker, i pa vin de mwan. Mwan, mon ti napa sa, mwan. Mwan, sa ki mon ti annan dan mwan, se ti sa zel pour detrir le peuple de Dieu, pour detrir legliz du Seigneur, pour met zot amor, akoz mon ti devoue pour tradisyon mon zanset. Sa ti mon lavi. Me ozordi, se ki mon transporte odedan de mwan, se pa vin de mwan. Mwan, mwan menm, mon napa nanryen, mwan. Me Zezi ki'n trouv li bon pour fer sa travay dan mon leker. Pour anmenn mwan pour konpran ki atase avek lasoufrans. Wi ou non? I annan trwa zafer nou'n tande plizyer repriz. I annan lasoufrans ki anmenn lanmor. E lanmor i vin, i swiv par larezireksyon. Me si ou pa soufer, koman ou pou mor? Tou lanmor i annan soufrans. Koman ou pou prodwi lavi? I annan dimoun, koman ou pa dir li en bonzour, sa i en problenm pour li. Be i dir ou, i pa dir ou, pa en problenm. Ou kontinyen ou parkour, demen i ava panse, i a dir ou. Si demen osi i pa dir ou. I annan dimoun i aret servi Lesenyer akoz en dimoun pa'n dir li bonzour. Akoz en dimoun in manke pour vin get li. Bezwen vin get ou. Me si pa'n vin get ou, konnen ki depi avan Bondye in kree later la, ou ti dan son leker. Mwan, mon ti dan son leker, ou ti dan son leker. Vin get mwan, pa vin get mwan, mon konpran ozordi ki nanryen pa kapab aret mwan. Koz byen an mal, koz byen lo mwan, koz an mal, mon konpran ozordi, sa mon bezwen pase. Mon bezwen pas la. Pour Bondye fer se ki bezwen fer dan mon lavi. Pour ganny sa leker pour konn li. Se pour sa ki dir Pyer, ou kontan mwan? Pyer dir wi. Ou kontan mwan? Wi. Ou kontan mwan? Wi. Senyer, ou konnen. Senyer i konnen nou kontan li, li. Me selman akoz ler pour pas kot bezwen pase, nou pa pase. Nou ronfle. Nou gronnyen. Nou rod tou sort leskiz. Be pase mon manman o. Kan ou pou pase, ou pou trouve konman Zezi i annan tou seki meyer pour nou lavi. I pa fasil pour personn d'antre nou, krwar mwan, i pa fasil pour mwan osi, en. Me i merveye, mes frères et sœurs. I merveye. I merveye pour seki Zezi i annan pour nou. I dir, touzour dan sa pasaz Galat la, nou konn listwar pep Galat. Zot ti detourn si vitman dan sa leta de levanzil. E se pour sa, mes frères et sœurs, kan levanzil i revele dan nou leker la, i annan keksoz ki etabli an nou. E nou trouv sa mirwar devan nou, sa mirwar de lasoufrans ki debout devan nou. Ou konnen? I dir nou, viv par Lespri, e nou pa pou les nou pyeze par bann dezir charnel, bann dezir de laser. Parol Bondye dir nou, kan Filip ki ti'n ranpli di Sentespri, i dir nou, kan lanz de Leternel koz avek li, i ti annan en sansibilite. I ti annan en sansibilite pour antann lavwa de Leternel. Petet nou get sa en kou. Dan Actes des Apôtres, sapit 8. E nou lir apartir verse 26. I dir, en lanz Senyer ti dir avek Filip, leve, al dan direksyon sid. I byen presize. Lo semen ki sorti Zerizalem pour al Gaza. E Filip ti bezwen atantif. Me mon sir ki i ti pe kapab disernen lekel ki pe koz avek li la. Lapot Pol pa ti konnen li. Me Filip konnen lekel ki pe koz avek li la. I dir, an semen, kot napa personn. I dir, en semen kot napa personn. Savedir, li, Lespri e Dye. I dir toudswit. Kan nou dir toudswit, ti annan en segonn espere la? I dir toudswit Filip ti leve e i ti ale. Lo son semen, i ti war en enik Etyopyen, en zofisye Etyopyen ki ti pe ansarz trezor Kandas, larenn Letyopi. I ti'n al Zerizalem pour ador Bondye. I ti pe retourn se li. E i ti pe asize dan son kales e pe lir liv profet Ezai. E kan mon lir sa, mon rapel listwar mon lavi, ou kapab rapel listwar ou lavi. Zour ki'n ariv nou zour pour Lesenyer vin rankontre nou, i pou nou zour. E sa menm ki kapab arive avek nou. Si nou demere ferm lo sa fondman, e nou pa rod okenn dot lentere, nou rod lentere di rwayom. Filip, malgre dan son moman de repo, i ti annan lentere di rwayom a ker. E lanz ti trouve ki sa zonm la, i annan lentere rwayom Bondye a ker. E Leternel vin koz ek li an itilizan son bann lenstriman. E dan zot konversasyon, Lespri Sen ti dir avek Filip, avans pre avek sa kales. Get mannyer zafer i ganny fer. Ki vedir, mes frères et sœurs, ou konnen si nou pa grandi, si nou pa grandi dan lavi avek Zezi, zanmen nou pou konpran ki mannyer i fonksyonnen. Nou kapab plan la, nou kapab al la. Lespri ki dir nou la. I dir nou, Lespri ti vini, ti dir Paul, ou konnen, pa bezwen ale laba. Pa bezwen ale dan sa direksyon. E kan mon lir dan laparol de Dieu, mon dir, Senyer, i annan en bann travay bezwen fer dan nou lavi. Sirtou levanzil ki ou'n revele avek nou. E ou ki pe ganny sa lokazyon pour al pas sa bann moman, pa ale zis pour kour biblik selman, me ale ouver ou leker. E les Bondye anmenn ou pour ki ou kapab arive antann son lavwa par rapor se ki ou dezir viv avek li. Fanmir ki'n fer en mansyon, si ou santi lapel Bondye lo ou lavi, vini. E Lesenyer, ou ava fer en bout semen, e li ava vin zwenn ou sa bout ki reste. E i ava anmenn se ki bezwen anmennen dan nou lavi. Mwan mon krwar, mes frères et sœurs, kan nou servi Leternel, nou leker i dan lerepo. Napa rezon ki nou pa pou tann lavwa Bondye. Kan nou leker i dan lekalm, nou leker i dan latant. Konnen ki sa vedir dan latant? Nou leker i pe soupir, i pe atann keksoz, parski nou anvi viv keksoz avek Bondye. E si i annan en keksoz ki nou bezwen anvi viv, se ki nou bezwen dezire. David ti dezir sa li. Pa ti nou letan, pa ti dan la Nouvelle Alliance, me i ti konpran dan lespri li. E i dir, Senyer, donn mwan leker ki mon kapab disernen. Salomon ti konpran li. I dir, donn mwan leker ki mon kapab kondwir ton pep. Donn nou en leker ki nou kapab disernen. Sansan ou konnen ki pou arive, nou pou reste ek nou plan, ek nou progranm. Be i pou napa plas pour Lespri Bondye. Me nou bezwen fer plas pour Lespri Bondye. Akoz ozordi nou kapab desid sa, Bondye kapab dir nou, be non, be fer sa. Ou dir non, mon bezwen stick ek sa. Non. Lespri Bondye bouze sa. I bouze li. E se pour sa ki Filip li menm li, i pa ti pou aprose kot sa Etiopyen li. Parski si ou lir listwar, i dir nou kan zot ti pe ale la, in antre dan kales, nou pa pou al lir tou listwar. In antre dan kales, in asiz obor sa Etiopyen, i dir ti pe lir pasaz Ezai, i dir Filip demann li, be eski ki ou pe lir la? I dir, mon pa kapab konpran ki mon pe lir, mon bezwen dimoun pour eksplik mwan. I pa bezwen nenport ki dimoun, i bezwen dimoun ki transport Lespri ki kapab revel sa. Akoz ou kapab eksplik li a la let ou. Me i pa bezwen sa li, a la let i pe lir la, me i pa konpran. I bezwen dimoun ki annan Lespri pour revel li ki i pe lir, ki sa vedir sa. Se sa le pwen. E la Filip in eksplik li, i pa fer mansyon si i ti koz lo batenm. Me kan in ariv, zot in kontinyen ale, kan in ariv le moman, e sa Etiopyen i dir, be i annan delo la, ki fer ou pa batiz mwan? Ti'n fini kler pour li. Wi ou non? Ti'n fini kler pour li. Ki ti'n konpran. I bezwen annan en tournir dan son lavi. E kan i ava redesann pour al ador Bondye an Zerizalem, i pou en lot zafer apartir mentnan. I dir de moman ki Filip in fini fer li pran son batenm, Filip, Lespri Bondye in anmenn li en lot bor. E se sa lavi. I pa en mouvman, me i pou en realite dan lekel nou pou viv ozordi. San sa nou pa pou kapab konpran konman lennmi i travay e konman Lespri Bondye i travay. Me frer e ser, se pour sa ki nou bezwen dan nou leker a la resers. La lo sa baz dan lekel kot nou lavi fonde la. La kot nou lavi etabli la. Nou bezwen a la resers keksoz reel, keksoz vre. E dan nou leker, nou pou epanouir an Zezi. E dir, plis ki nou eksteryer i ava diminye, me a lenteryer de nou, ki i ava fer, i ava renouvle. Ki pou renouvle an nou? Konnen ki pou renouvle a lenteryer de nou, se la revelasyon de Zezi Kris. Akoz nou eksteryer i pe sibir sa fizik lanmor. Me a lenteryer de nou, i annan en lot lanmor ki pe pase pour sa revelasyon vin kler pour nou. I dir pour serten, sa i ankor vwale. Me sa vwal pou bezwen sorti pour ki Lesentespri i montre nou li klerman. Si en mous zonn, nou dir en mous zonn. Si en mous dimyel, nou dir en mous dimyel. Si en mous brinzel, tou le trwa parey sa? Si mous brinzel, nou dir sa i en mous brinzel. I vin kler. E mon krwar, dan sa letan, dimoun, kan i ava tann levanzil, ki ou ek mwan, nou ava transmet, nou ava kominike, i a bezwen dir wi. Sa i sa levanzil. Mwan, kan mon ti tann levanzil pour la premyer fwa, mon'n deza dir ou, mon dir wi. Sa i levanzil ki mon pe rode tout mon lavi. E i pa posib parski i dir nou levanzil i pwisan sa. I pwisan pour sove. Sov nou. Nou get dan 1 Korentyen, sapit 2. 1 Korentyen, sapit 2, nou lir apartir le verse 12. I dir nou, nou pa'n ganny lespri dapre lemonn. Nou, nou pa'n ganny sa leka lespri nou. E nou pa kapab fonksyonn parey zot, malgre nou ladan. Zezi dir, malgre nou dan sa monn, me nou pa pour lemonn. Me lespri ki sorti kot Bondye. I dir koumsa, nou konpran tou sa ki Bondye in donn nou pour par son lagras. Eski mon kreol tousel ki dir sa la? Oubyen mon relir li? I dir nou, la i pe dir nou la. I pe dir li enkli sa pep Korent, legliz Korent. I dir nou, nou pa'n ganny lespri dapre lemonn nou, me lespri ki sorti kot Bondye. I konvenki. I reafirm sa li. I dir koumsa, nou konpran tou sa ki Bondye in donn nou par son lagras. Nou pa servi bann diskour dapre lansennyman lasazes imen. Lir sa dernyen fwa. Me avek sa ki Lespri Bondye i ansennyen. Koumsa ki nou eksplik bann verite spirityel avek dimoun ki annan sa Lespri dan li. Sinon, i pa pou konpran. Me zonm ki kont zis lo bann fakilte imen pa kapab aksepte bann verite ki Lespri Bondye i kominike. Pour li, sa i en lafoli. Alor, i difisil. Se pour sa ki dir nou viv par Lespri. E nou bezwen dezire pour viv. Nou bezwen anvi viv. E mwan, mes frères et sœurs, dan sa letan, sa se mon dezir. Sa se mon kri. Akoz pandan telman bann zafer ki pou pran plas dan sa letan, e i pou desevwar bokou. Annou get touzour dan 1 Korentyen, non, 2 Korentyen sa kou la, sapit 4, e nou lir apartir verse 10. Enteresan. Kan nou kapab lir verse 7, apre nou desann. I dir, me sa trezor nou pe anmenn li dan bann po fer avek later. Sa dan versyon kreol. Pour montre ki sa pwisans siperyer i sorti kot Bondye, pa kot nou. Nou ganny pouse dan tou kote, me san ganny kraze. Nou enkyet, me nou pa perdi lespwar. Nou ganny persekite, me nou pa ganny abandonnen. Nou ganny kraze, me nou pa ganny detrir. E dan verse 10, verse ki nou ti pou lir, nou pe touzour anmenn dan nou lekor. Nou touzour anmenn dan nou lekor. Ou kapab soulinyen pour ou konnen, pour dir ou'n apele, ou'n apele. Si ou'n idantifye ou a lamor e a larezireksyon Zezi Kris, lapot Pol dir avek lepep Korent, nou pe touzour anmenn dan nou lekor, nou, lezapot, leminister, legliz, nou pe touzour anmenn dan nou lekor soufrans Zezi Kris, pour ki son lavi i ganny osi manifeste dan nou lekor. Nou transport sa nou, pour ki son lavi i ganny manifeste dan nou lekor. Lerla nou pral konpran ki savedir lagras, kan lavi de Kris pe emane de nou, nou pou touzour pran konsyans ki se lagras de Dye ki manifeste anver nou. En zour, sa menm lagras la, nou pou bezwen manifeste li. E bezwen soufer sa. Parski nou lonm imennman, nou lonm imennman, i annan en ta zafer ki anmenn nou pour reziste bokou zafer. Me i dir, plis ki Kris i krwat an nou, lavi i pou ariv kot ou. Nou pa pou kapab anmenn lavi si nou pa pre pour soufer. Sa soufrans la, ou pa al rod li sa. I pa dir ou al rod li. Ou pa al rode ou. Me i vin tonm lo ou. A, Senyer, akoz sa? Mon ti pe byen ale, Senyer, be ki'n arive en kou? Senyer dir, reste trankil. Reste trankil. Me fer mwan konfyans. Mon dan lekou, mwan. I dir, e sa pti verse, mon ankouraze. I dir, nou'n ganny kraze, me nou pa ganny detrir. Nou pe touzour, sa i ankourazan. En? Lir sa pti verse avek ou vwazen. Nou pe touzour anmenn dan nou lekor soufrans Zezi Kris, pour ki son lavi i ganny osi manifeste dan nou lekor. Annefe, nou ki vivan, nou touzour pe ganny met ankor amor akoz. Akoz nou pe ganny met amor? Akoz Zezi. Pour ki lavi Zezi i ganny manifeste dan nou lekor mortel. Ou pa le ganny persekite? Ou pa le soufer? Ou le zis kontan Zezi? Be konman ou pou transmet Zezi? Konman ou pou transmet lavi Zezi? Sa ki Pol pe ankouraz legliz Korent, akoz legliz Korent tanzantan ti mirmire. Nou sorti dan en laglwar pour al dan en glwar bokou pli gran. Sa i travay Senyer ki li menm i Lespri. Nou'n sorti dan en laglwar, nou pe al dan en lot laglwar bokou pli gran. Me nou pou bezwen pas par en letap. Nou pou bezwen pas par en semen. Nou pou bezwen konpran konman Dye anvi fer, ki Dye anvi fer avek nou lavi. Nou pou bezwen konpran konman Dye anvi konstri nou lavi. Konman Dye i azir par Lespri. Nou bezwen konpran sa, mes frères et sœurs. E konman Dye anvi azir an nou, konman Dye anvi aziste nou lavi, konman Dye anvi regle nou bann panse. E koumsa nou pou trouv gou pour servi Zezi. Nou pou trouv gou pour evre pour li. Kan nou pou lo en teren koumsa, nou pa bezwen zis koz dan vid, me Lespri Bondye ava montre nou ki sa bezwen. E nou pou annan en konviksyon dan nou, nou pou sir, Senyer, be si ou sa, donn mwan en parol pour li. En legzanp nou pe pran. Me nou pou sir. Nou pou annan en konviksyon. Pa pou en wi, pou en non. Konmsi Zezi pou detase dan nou leker. Non. Parski nou, nou pe touzour anmenn dan nou lekor soufrans Zezi Kri. Mon pa konn ou, me sa i nou lapel. Mon tou sa ki devan mwan, sa son lapel. Kan Eli pa pe pran son semen, i annan defwa i pa kapab dir mwan nanryen. Me i bezwen soufer akoz Dye in apel mwan. Mon bezwen soufer akoz Dye in apel ou. I annan de moman pa kapab dir ou. I tro fasil. I annan lezot ki'n sibir. Akoz i konnen ki Bondye in swazir ou. I konnen ki Bondye in apel ou. I annan defwa nou pa kapab tro enplor Leternel, parski nou napa mo pour dir li. Me sel keksoz ki nou kapab dir li, Senyer, dan Lesenyer i dir, mon annan en moman favorab pour tou keksoz. E sa moman favorab, i pou arive li, mes frères et sœurs. Nou, nou bezwen dan lafwa. Se pour sa ki dir, lafwa san lezev i mor. Ki sa, sa lafwa san lezev i mor la? Lafwa se pa koze sa. Lafwa se viv sa. Ou konpran? Lafwa se keksoz ki a lenteryer de nou. Nou garde, nou nouri li, nou les li grandi. Parski nou bezwen li pour nou prop lavi. Pol dir, kan mon antann sa ki pe pase avek zot, mon leker i fortifye dan lafwa. Savedir sa ogmant son lafwa. Pour legliz. E anmenn zot konpran ki malgre kanmenm mon la anprizonnen, mon pe soufer, me zot, zot, zot pe kapab servi sa Bondye. Alor, si i vo lapenn pour mwan soufer, i vo lapenn. I vo lapenn, mes frères et sœurs. Be souvandfwa, nou imennman, kan lasoufrans i tonm lo nou, nou dir, Senyer, tir li toudswit. Geri mwan toudswit. Ou dir, en Bondye ki geri, geri mwan. Fer sa mirak en sel kou. Non, i pa pou fer koumsa. Ou a pas kot ou bezwen pase. Selman i pou fer li en moman favorab pour tou keksoz. En letan pe vini, ou va vwar Panadol Extra. Me Lesenyer pa fidel li? Mwan, mon dir ou, Leternel, il est fidèle. Nou pou terminen. Letan i al vit, en, ou a krwar dan lapremidi i al pli vit ankor. Annou tourn nou Labib dan Efezyen. Mon espere i annan keksoz ki pe ankouraz ou, me mon anvi ankouraz ou pour pa sorti lo sa fondman. Keksoz ki ariv ou, reste lo la. Ou pou trouv laglwar de Leternel. I dir, la gloire de l'Éternel s'élève. Pou leve li. Efezyen sapit 3, e nou lir apartir verse 7. Mon'n vin serviter bonn nouvel par en don spesyal ki Bondye, dan son bonte, dan son labonte, par laksyon son pouvwar, in donn mwan. Mon pli pti parmi tou bann krwayan. Pourtan, Bondye in donn mwan sa privilez pour anons bann non-Zwif larises Kris ki san limit. Mazin ou ki i ti ete li. Mazin ou, en letan favorab in arive pour li. Mon'n vin serviter bonn nouvel par en don spesyal. I pa merite, savedir. Me Bondye in trouv li bon pour donn li sa privilez pour anons levanzil avek bann non-Zwif. Larises sekre. I dir fer sa san limit. Ki vedir, i anons li de tou son leker. Ah, mes frères et sœurs, en moman i pou arive kot nou pou kapab servi Leternel. Tourn nou Labib dan Filipyen, sapit 2, verse 20. Nou lir verse 19 pour nou konpran li. I dir Timote avek Epafrodis. I dir, mon annan lespwar dan Senyer Zezi ki mon ava kapab byento anvoy Timote kot zot. Koumsa, mwan osi, mon ava ganny rekonforte par nouvel sorti kot zot. Kan Timote i ava vin vizit zot, li osi son leker i ava ganny rekonforte. I dir, zis Timote ki'n pran par. Dan ki la i dir? Dan traka ki mon fer pour zot e ki vreman fer sousi pour zot. Mon'n byen lir la? Zis Timote ki'n pran par dan traka ki mon fer. Mes frères et sœurs, c'est extraordinaire. C'est extraordinaire. Mwan, se sa lekri de mon leker dan sa letan ki nou pe viv la. Ki levanzil kapab revele a nou e ki sa i kapab vin kler. Nou pa pou zis mars ek Bondye nou. E ki dan tou seki nou fer, nou konpran klerman. Dernyen fwa, fanmir ki ti pe partaz keksoz, i dir nou dan tou seki nou fer ki an liny avek laparol de Dieu. E ki parol Bondye la, i vin kler pour nou. I vin kler. I vin keksoz ki David dir, i vin en lalimyer. ki pe ekler nou santye, en lalimyer ki pe revey nou leker, pe anmenn nou pour konpran ki Bondye in rezerve konm plan pour nou lavi. I annan tro bokou letan nou'n vire, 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 vire. Me in ariv letan pour nou aret vire mentnan. In ariv letan mentnan pour les Zezi fer seki bezwen fer. Koumsa, dan sa kourt letan ki reste nou pour pase isiba la, nou ava kapab swa anmenn en larm kot li, nou ava kapab swa soutenir seki bezwen soutenir, nou ava kapab pran en balye, fer seki bezwen fer. Me dayer, sa balye bezwen pas dan nou leker menm. Wi ou non? E si serten, Lesenyer i dir, je bâtirai, i pou batir. I dir, get ki i dir la. I dir, tou lezot. La i dir tou lezot la. Savedir i annan lezot tou. I dir tou lezot i rod zot prop lentere e pa lakoz Zezi Kri. Zot konnen zot menm ki mannyer Timote in montre son fidelite. In travay avek mwan dan servis Bonn Nouvel parey en garson avek son papa. I kontinyen. Mon swete anvoy li kot zot deki mon ava war kler dan mon sitiyasyon. Serye lavi la. Mon pou anvoy li. E li i pe travers bann letap. I dir, mon ava gete dan sa sitiyasyon ki mon ladan, konman mon sorti. Me i pa anvi ki legliz prive. Deki mon trouv kler dan mon sitiyasyon, Timote i ava vin rekonfort zot leker. Akoz i ti napa en lot lentere li. I ti annan lentere di wayom a ker. I ti trouve konman lapot Pol i travers, i sibir bann moman de soufrans. I ti trouve konman i reste dan lesilans, dan sa bann moman de persekisyon, dan sa bann moman de prev. In viv tousala li. Me i pa'n zis viv li. Lapot Pol in resantir ki sa frer la, i pran mon traka. I pran li de tou son leker. Me frer e ser, ou konnen kot ou ete, mwan mon konnen kot mon ete, mon ankor byen lwen. Me sa mon dezir, sa mon kri, sa ki mon anvi viv dan sa letan avek Zezi. Amen. Sa nou'n lir, Lespri i klerman dir, akoz ki pou arive, pou annan bann dimoun ki pou asize dan legliz la, me zot leker i pou'n fini grafte. Se pour sa ki parol Bondye i bezwen nouri nou. Nouri nou leker. Dimoun pou esey pran lepep de Dye pour gard zot. Zot pa pou kapab garde. Si ou ek mwan, nou leve dan Lespri, nou konn plan Bondye pour nou lavi, nou idantifye nou konman bezwen, lennmi pou bezwen tir son lanmen lo seki pour Leternel. E se le non de Leternel ki pou kontinyen ganny glorifye. Se pa dot non, se le non de Leternel. Mersi, mon ser. Se le non de Leternel. Mwan, mon dir ou, mes frères et sœurs, kan nou tous, tou seki in pase dan le komansman, konman lennmi in rize, e Pyer dir, i dir, lennmi i rize. I pou vin pli rize ankor. Akoz i modifye son bann plan. E si nou pa etabli, grandi dan Lespri, nou pa pou detekte son bann riz. Akoz son bann riz, i pou telman modifye. 2 Timote sapit 1, nou lir apartir verse 13. Nou pa ankor lir sa, non? Get ki i dir la. Annefe, in fer nou sorti dan pwisans teneb e in transfer nou dan wayonm son Garson byenneme. Par li, Bondye in delivre nou e nou pese in ganny pardonnen. Kolosyen, ki mon'n dir la? Timote, 2 Timote, eskiz mwan. Mon'n sorti dan Timote, mon'n al laba tou. Ou pe swiv alor? Bon, ler mon manke pour konnen si ou pe swiv. 2 Timote, sapit 1, apartir le verse 13. I dir, pran konman en model. Sa menm, non? Bann parol laverite ki mon'n ansenny ou. Reste ferm dan lafwa ek lanmour ki nou posede dan lakominyon avek Zezi Kri, avek led Lespri Sen ki reste dan ou. Gard byen bann lenstriksyon ki ou'n ganny konfye. Gard li byen. Ki lenstriksyon ki ou'n ganny konfye? Mwan, kan mon ti ordonnen dyak, i annan en zafer ki mon pa pou bliye. En zafer ki toultan i anmenn mwan pour met mon lekor an gard. I ti dir mwan, veye ki ou leker i pa rod leve. Veye. Bokou zafer in ganny dir, me sa enn in mark mwan, sa enn. Veye ki ou leker i pa rod leve, savedir ki ou pa reste en zonm orgeye. Depi ou reste enb, nou bezwen soufer. Se pa fasil sa, avek Zezi. Me se posib, i dir, garde. Fer tou nou posib pour gard li. Ou'n tande konbyen fwa Bondye in dir ou, eski i annan en zafer ki mark ou? I bezwen annan enn ki ou pou tande, ki pa pe kit ou leker ditou. De moman ki i paret pe al kit ou, Lespri Bondye pou dir ou, rapel ou, rapel ou ankor, rapel ou byen. Me frer e ser, si Bondye in dir ou en zafer, i pou rapel ou li. Fer sir ki ou leker, akoz leker de lonm la, i ale sa. I ale. Lavi i pran nou sa. I anmenn nou trankilman. I soufle parey lera. I afresi nou leker. Kan nou leker i rafresi koumsa, lera manze. Ler nou fer levanter, nou lwen. E nou tou nou al lwen ansanm. Se pour sa ki nou bezwen veye. Reste dan Labonn Nouvel. Reste lo sa fondman, le fondman de zapot. Fodre pa nou sorti la. Reste dan le pur e dan la sent doktrin de Zezi Kris. Pou annan en ta zafer pou pran plas. Pou annan en ta zafer. E se pour sa ki Lesenyer i ensiste ozordi avek son legliz. I dir nou fer atansyon. Ou'n tann sa mo atansyon ou? Mon krwar i en mo ki souvandfwa, ekout laplipar mesaz, ou pou tande, ekout nenport ki ki pe koze dan sa bann mesaz, ou pou tande, nou bezwen fer atansyon. Savedir reste eveye, reste konekte, reste dan sa lespri lekip la. Akoz kan moman pou vin difisil, i pou difisil lavi pou servi Zezi. Nou terminen, 2 Timote, sapit 4, e 1 ziska 3. Mon demann ou solanelman, devan Bondye e devan Zezi Kri, ki pou ziz bann vivan ek bann mor. Mon demann ou lo non retour Zezi Kri e lo non son reny. Ki dir, proklanm laparol, ensiste dan tou sirkonstans. Pol pe koz avek Timote. I dir li, mon donn ou en rekomandasyon solanelman, solanelman. Savedir, de tou son leker, silvouple, mon enplor ou, proklanm laparol, ensiste dan tou sirkonstans ki prezante, favorab ou non, konvenk dimoun, reprimann zot, ankouraz zot, ansenny zot, me avek bokou pasyans. Annefe, en letan pe vini, kan dimoun pou nepli siport lansennyman laverite, me zot pou swiv zot prop dezir, zot pou rasanble en kantite ansenyan otour zot. Pou dir sa ki zot zorey i oule tande. Zot pou nepli oule ekout laverite, me zot pou prefere bann fab. Nou'n tann sa plizyer fwa. Me ou, kontrol ou dan tou sirkonstans, siport lasoufrans, fer ou travay konman predikater bonn nouvel, e ranpli ou devwar dan servis Bondye. Fer ou devwar. Proklanm labonn nouvel. E i gou soufer pour proklanm labonn nouvel. I gou soufer kan nou asire ki nou lo sa bon fondman, le fondman dez apot. I gou soufer kan nou kapab resantir dan tou sirkonstans, dan tou sirkonstans, Leternel i an kontrol de tou. Mes frères et sœurs, pour nou fini, mon pou dir ou keksoz apremidi. I kapab ou asize la, i kapab petet lavi i trankil pour ou ozordi. I kapab ou asize la, ou pe kapab manage, konman Angle dir, tou keksoz byen. E ozordi, tou keksoz i sou kontrol la. Ou pe kapab. Me mazinen, lo sa semen la, i pou ariv en moman, Lesenyer i dir i pou sekwe li, i pou sekwe en kou, sekwe kolonn, i pou sekwe son fondasyon, i pou sekwe en pe partou. Atansyon ou. Me konnen, ozordi, i kapab tou korek. Pa krwar ki ou pa pou bezwen li, en. Ou pou ariv sa moman kot ou pou bezwen li plis ki zanmen. Me la, konnen ki ou bezwen li la. Manman bezwen li, nou, nou bezwen li. I pa pou zanmen tir son regar lo nou li. Parski depi avan lakreasyon lemonn, i ti'n met nou apar li. Nou ti dan son leker. Me pa reste akoz tou i bon la. Pa reste la. Okontrer, dir, Senyer, ozordi mon trouv tou keksoz korek la. Me selman dan sa korek la, mon pa tro tro satisfe. Pa kontan kan tou korek. Me kontan kan i pa pou korek tou. I pa fasil pour kontan kan pa korek. Me selman, i pou ariv en moman kot i pou sekwe. Me i pa pou sekwe pour fer nou ditor li. I pou sekwe pour nou de bon. Pour ki lafwa ogmante dan nou e nou konnen lapwisans de levanzil ki viv an nou, ki reste dan nou leker. E lerla nou pou konnen. Si annan en dimoun ki enkyet plis dan lavi, se nou. E nou, nou pa sipoze ganny lenkyetid bon avini nou. Wi ou non? Me selman dimoun ki enkyet plis ek lavi, se nou. Me kot nou Zezi ete? Zezi la. En, nou Zezi la. Nou Zezi ki pe vey lo nou. Li ki atrap nou lanmen. Li ki pe anmenn nou pour nou konn sa Bondye. Sa Bondye gran, gran e gloriye. Sa Bondye ki fer de mervey. Mes frères et sœurs, mwan, mon dir ou, Lesenyer i prevnir nou davans. Me kan i prevnir nou, nou pa konpran. Me erezman, nou servi en Dye ki pwisan e ki vivan. E sa menm ki bomaten, apremidi, nou kapab glorifye li. Nou kapab selebre li. Nou kapab lev nou lavwa, lev nou lanmen. Mazin en kou, la kot Lesenyer in met nou. I pe enplor nou ozordi pour ki sa plan ki i annan pour nou, i materyalize dan nou lavi. Sa kri Bondye. E Bondye i ensiste avek sa li. Ziska nou arive, nou termin lakours. Amen ou pa?